Forseti Alþingis bað þjóðina afsökunar á ómenningartali þingmannanna á Klaustri. Ráðgefandi siðanefnd hefur verið virkjuð og málið skoðað sem siðabrotamál. Forsætisráðherra segir ummælin óafsakanleg og óverjandi. Hlýnun jarðar er mesta ógn mannkynsins og enn er langt í land að sporna við henni. Þetta kom fram á loftslagsráðstefnu Sameinuðu þjóðanna í Póllandi í morgun. Tryggja á jafnt aðgengi að tónlistarnámi óháð búsetu með nýju samkomulagi ríkis og sveitarfélaga. Ríkið leggur til rúman 0,5 milljarð króna. Óhemju fannfergi er á norðanverðu landinu og hafa margir lent í vandræðum. Verktaki á Akureyri segir að nýja reglur bæjarins snjómokstur margfaldi kostnað. Það varð allt svart og hljótt, segir par frá Flateyri snjóflóð sem það lenti í á Hvíldarströnd á föstudagskvöld. 5 manns sluppu ómeiddir úr flóðinu. Gott kvöld. Forseti Alþingis bað þjóðina alla afsökunar á óráðshjali þingmanna á barnum Klaustri nýlega. Forsætisnefnd hefur ákveðið að skoða málið sem mögulegt siðabrotamál og virkja ráðgefandi siðanefnd. Forsætisráðherra segir orðræðuna óverjandi og óafsakanlega. Það var nokkuð rafmögnuð stemning í þingsalvi upphaf þingfundar í dag, fyrsta fundar eftir að uppákoman á Klaustri komst í hámæli. Þingflokksfundum var nýlokið og þingflokksfundi Miðflokksins mættu þau Una María Óskarsdóttir og Jón Þór Þorvaldsson. Þau eru varamenn Gunnars Braga Sveinssonar og Bergþórs Ólasonar sem eru komnir í launalaust leyfi í ótilgreindan tíma. Og þá eru þeir Karl Gauti Hjaltason og Ólafur Ísleifsson orðnir óháðir þingmenn eftir að þeir voru reknir úr Flokki fólksins. Anna Kolbrún Árnadóttir sem einnig tók þátt í samtalinu á Klaustri er enn að í huga hvað hún geri og Sigmundur Davíð Gunnlaugsson sat þingfund dagsins. Forsætisnefnd fundaði í hádeginu Klausturmálið og áður höfðu þingflokksformenn fundað með forseta og við upphaf þingfundar las forseti Alþingis upp niðurstöðu forsætisnefndar. Forseti vill einnig og þegar á þessari stundu biðja aðra þingmenn en þá sem hlut áttu að máli og sérstaklega þá og aðra einstaklinga sem nafngreindir voru sem og aðstandendur þeirra. Ég vil biðja starfsfólk okkar, konur, fatlaða, hinsegin fólk og þjóðina alla afsökunar. Forseti vill upplýsa að málið hefur þegar verið sett í farveg af hálfu forsætisnefndar. Á fundi sínum fyrir dag fjallaði nefndin málið og ákvað að hefja skoðun þess sem mögulegs siðabrota máls. Óundirbúnar fyrirspurnir tóku síðan við þar sem byrja var á umræðu þetta mál en kastljósinu beint að framhaldinu. En í dag tel ég nauðsynlegt að við byggjum brýr milli þeirra sem raunverulega vilja breyta menningunni, standa gegn mannfyrirlitningu, kvenfyrirlitningu og fordómum. Logi beindi spurningum sínum hvað gerist nú til forsætisráðherra sem fagnaði því að forsætisnefnd tæki á málinu. Sú orðræða sem hefur verið gerð að umtalsefna á undanförnum dögum var dapurleg, einkenndist af kvenfyrirlitningu, fordómum gagnvart ýmsum hópum, hvort sem er hinsegin fólki, fötluðu fólki eða öðrum hópum og slík orðræða er í senn óverjandi og óafsakanleg. Og við erum ennþá stödd hér á Alþingi eins og þarna kom fram þá búið að virkja þessa ráðgefandi siðanefnd og þetta verður skoða þetta mál sem siðabrota mál og forseti Alþingis talaði óráðshjal þingmanna. En forseti Alþingis hann bað alla þjóðina afsökunir í dag á þessum ummælum sem féllu á Klausturbar. Sigmundur Davíð Gunnlaugsson formaður Miðflokksins. Er ekki eðlilegt að þið bjóðu líka byggðið þjóðina afsökunar? Já, við höfum beðið afsökunar nú þegar en það sem eru þetta kannski alsorglegast í þessu máli er að það sé verið að draga inn í þetta einhvað fólk út í bæ án þess að því sé nokkurt sérstakt fréttagildi. Einhvað fólk sem að menn hafi verið að ræða á mjög óvarfærin hátt og á þann hátt sem að því miður allt of oft kannski tíðkast þegar að menn telja þeir séu bara að ræða við vini sína og enginn heyri til. En eru þið ekki afvegaleiða umræðana með því að benda á þetta? Nei. Draga athyglina frá kannski alvarleika málsins? Já, alvarleiki málsins er sá að menn skuli í stjórnmálunum, já frá því ég byrjaði, hafa og ég undan skil mig svo sannlega ekki,
setið undir svona umræðum, hlustað á þær, ítt undir þær. Það er ekki nefna hvaða ummæli þú ert að tala nafngreina fólkið? Ég velti því fyrir mér núna, ég hef verið að selva eins og þér. Er það núna orðin skylda mín að rekja það hvað tilteknir þingmenn hafa sagt aðra þingmenn sem sumt hvert því miður er jafnvel ennþá og tölvert grófara heldur en það sem við höfum heyrt á þessum upptökum. Er staðan orðin sú að okkur ber núna skylda til þess að rekja það sem við höfum heyrt menni segja, hversu óviðeigandi sem það kann að vera? Við erum að spyrja þig hérna þessi ummæli. Réttlættir það þessi ummæli sem þið voru við höfðuð því sexmenningarnir? Að sjálfsögðu ekki, ekki á nokkurt skapaðan hátt. En ég er í raunin að segja að þetta sé ennþá verra af því að maður skammast sín ekki bara fyrir þetta, maður skammast sín fyrir að hafa öll þessi ár tekið þátt í þessu og kona mín var nú rifið fyrir mér að ég hefði oftar en einu og oftar en tvisar þurfti að elta hana út þegar hún hefur rokið út og verið algjörlega misboðið eftir að hlusta á samtöl þingmanna en ég tók ekki frumkvæði, ég bara satt og hlustaði og kannski tók þátt. En nú búið að reka tvo þingmennina úr Flokki fólksins, tveir liðsmenn þínir eru farnir í leyfi, ótímabundið leyfi. Er ekki eðlilegt að þú og Anna Kolbrún fari líka í leyfi og meðan að þetta mál er skoðað? Nei, eins og ég segi, ástæðan fyrir því að mér þykir það ekki eðlilegt er að við hljótum að vilja gæta einhvers samræmis. Og ef að sú er raunin, þá eru svo margir þingmenn sem að þyrst að fara í leyfi að ég held að þingið væri óstarfhæft. Það breytir ekki því að sjálfsögðu átti ég ekki, svo ég ítreki það, samræmi með spurningu þín áðan, að sjálfsögðu átti ég ekki og ekki annað Kolbrún heldur að sitja þarna og fylgjast með að taka þátt í svona. En sérðu eftir að hafa tekið þátt í þessu samtali? Að sjálfsögðu. Ég hef lent í mörgu erfiðu í pólitíkinn frá því að byrjaði þessi 10 ár. En engu eins og þessu, engu svona persónulegu, og ég veit ekki hvort að menn geta sett sig í þessi spor, en þetta er eins og að sé brotist inn til þín og lesa upp úr dagbókinni þinni eða eiginlega verra því þetta eru illa ígrunduð. Já, en þess að samtali fór fram, Sigmundur Davíð, þið tókuð þátt, þið sex tókuð þátt í þessu samtali. Já. Og þú sér eftir því? Ég sé að sjálfsögðu alveg hryggalega eftir því. Og heldur þú getur... En ég sé eftir svo mörgum öðrum samtölum líka þegar maður átt að segja á... En svona rétt í lokin, hvernig heldur þú getur farið að vinna með því fólki sem þú voruð að tala þarna? Ég held nú að reynslan af pólitíkinni sé svo að maður þurfi að vinna með fólki sem að maður hefur heyrt segja alveg ótrúlega ljóta hluti sig. Og ýmsir samstarfsmenn mínir hér hafa sagt en þá ljótari hlutum mjög opinberlega. Heldur mér sagði nokkurt mann í þessum samtölum. Svoleiðis að maður, þetta er einhvað sem að maður þarf bara að búa við í þessu starfi. Komist ekki lengra með þetta, takk fyrir að koma og gefa þér tíma, Sigmundur Davíð, og það er búið að vera hröð atburðarásin hér á Alþingi allan dag eða alveg síðan í morgun. Við skulum aðeins renna yfir það sem var að gerast hér í svona kringum hádegisbilið. Mér finnst atburðir hörmulegir. Þetta þessu ummæli sem þarna féllu eru alveg út úr karakter við þetta fólk sem að við þekkjum. Það hefur átt sér stað trúnaðarbrestur og menn þurfa auðvitað að vinna sér inn traust til þess að geta starfað áfram. Ég er ánægð með það hvernig Miðflokkurinn og stjórnar sem við tekið á þessu máli. Tveir þingmenn eru farnir í ótímabundið leyfi. Formaðurinn okkar hefur lýst því yfir að Miðflokkurinn muni verða í forystu fyrir því að bæta andrúmsloft og reglur sem varða samskipti fólks. Finnst þér nægilegt að tveir af þessum þingmönnum fari í leyfi? Mér finnst það ekki nægilegt en viðkomandi þingmenn verða að gera það upp í sig en ekki síður líka þingflokkar viðkomandi stjórnmálaflokka og stjórnmálaflokkarnir sjálfir. Þetta er alveg ótrúlegt sem er að koma það fram og alltaf koma meira og meira og það sem mér blöskar langmest er það hvernig þeir koma fram í falla einstaklinga og hvernig þessi nýjasta dæmi með Sigmund Davíð og hvernig hann kemur fram í Freyju, þetta er óásættanlegt, við getum ekki liðið þetta. Finnst þér þau öll sex að segja af sér? Já. Finnst þér ekki að þau Sigmundur Davíð og Anna Kolbrún eigi að fara í leyfi líka? Nei, mér finnst það ekki, vegna þess að það er náttúrulega stigsmunur á því sem þarna gerðist. Sigmundur hefur sagt það að hann skammist sín fyrir það að hafa ekki stöðvað þessa atburðarás.
Já, þetta var hér á Alþingi fyrr í dag en við viljum minna á að í Kastljósi að loknum fréttum að þá verður talað við Steingrím J. Sigfússon, forseta Alþingis, Ólaf Þ. Harðarsson, prófessor í stjórnmálafræði. En þingstörfin héldu áfram að það búið að samþykkja veiðigjöld eftir aðra umræðu hér og þau búið að ræða líka þróunarsamvinnu. Við höldum að sjálfsögðu áfram að fylgjast með störfum á þingin, ætlum að segja þetta gott í bili. Takk fyrir það, Jóhanna Vigdís. En við förum í annað. Hlýnun jarðar stærsta ógnin við mannkynið. Þetta sagði David Attenborough á loftslagsráðstefnu Sameinuðu þjóðanna sem var sett í Póllandi í morgun. Við eigum langt í land með að bregðast við, segir aðal framkvæmdastjóri Sameinuðu þjóðanna. Fulltrúar 200 ríkja eru samankomnir í Katowice og freista þess að ganga frá reglugerðum tengdum Parísarsamkomulaginu. Þrjú ár eru frá því að það var samþykkt. We have no time for limitless negotiations. The majority of countries most responsible for greenhouse gas emissions are behind in their efforts to meet their Paris pledges. So it is plain we are way off course. Bandaríkin eru eina aðildarríki Sameinuðu þjóðanna sem samþykkir ekki samkomulagið. Í júní fyrra tilkynnti Donald Trump forseti að hann drægi Bandaríkin út úr samkomulaginu. Það væri of þung fjárhagsleg byrði. Samkvæmt nýrri úttekt loftslagsmál hefur það skapað fordæmi fyrir önnur ríki að draga lappirnar þegar kemur að aðgerðum. Yes, we have a misogyny leader in Washington. That is not in, that is out. But remember that America is more than just Washington or one leader. David Attenborough, sem í 65 ár hefur ljáð náttúrunni rödd sína, ávarpaði gesti sem fulltrúi fólksins. Hlutverk hans að miðla skilaboðum almennings til ráðamanna. If we don't take action, the collapse of our civilizations and the extinction of much of the natural world is on the horizon. The world's people have spoken. Their message is clear. Time is running out. They want you, the decision makers, to act now. Meiri hluti fjárlaganefndar Alþingis afgreiddi í dag tillögu að ríkissjóður fái heimild til að lána Íslandspósti 1,5 milljarð til að mæta fjárhagsvanda fyrirtækisins. Nefndin hefur fjallað málið í tengslum við afgreiðslu fjárlaga. Íslandspóstur hefur glímt við mikinn lausafjárvanda. Forsvarsmenn fyrirtækisins segja að vandinn sé tilkominn vegna þess að bréfsendingum hafi fækkað gríðarlega á undanförnum árum. Willum Þór Þórsson, formaður fjárlaganefndar, sagði í samtali við fréttastofu að lánið sé háð þeim skilyrðum að fyrirtæki standi við fjárhagslega endurskipulagningu og haldi þingheimi upplýstum framgang mála. Tryggja á jafnt aðgengi að tónlistarnámi óháð búsetu samkvæmt samkomulagi milli ríkis og sveitarfélaga sem skrifað var undir í dag. Framlag ríkisins nemur 545 milljónum á ársgrundvelli og gildir samkomulagi til 2021. Fjárhæðin greidd til jöfnunarsjóðs sveitarfélaga sem annast úthlutanir til þeirra 33 tónlistarskóla sem samkomulagið nær til víða land. Á móti skuldbinda sveitarfélagin sig til að taka tímabundið yfir verkefni frá ríkinu sem nema 230 milljónum króna á ári, segir í tilkynningu. Menntamálaráðherra, fjármálaráðherra, sveitarstjórnarráðherra og fulltrúar frá sambandi íslenskra sveitarfélaga skrifuðu undir samkomulagið sem byggt á gildandi samkomulagi frá 2016 tónlistarnám á framhaldsstigi. Þá sungu nemar við söngskólann í Reykjavík tríó úr óperu eftir Mozart. Þetta mjög mikilvægt samkomulag. Við erum að tala að ríkið að setja yfir 0,5 milljarð í þetta samkomulag. Og það sem við erum að gera, við erum að tryggja jafnt aðgengi að tónlistarnámi óháð búsetu. Og tónlistin okkur landsmönnum gríðarlega mikilvæg og þess vegna erum við hér öll samankomin í dag til þess að fagna þessu samkomulagi. Áður en samkomulagið 2016 tók gildi voru fluttar fréttir af slæmri stöðu skólana. Þeir hafi orðið leiksoppur í deilu milli ríkis og sveitarfélaga. Þeir bjuggu margir við viðvarandi rekstrar vanda. Þannig að sveitarfélögin hefðu vilja sjá aðeins betur gefið í. En það ljóst að þetta mun betra og jákvæðara skref heldur við áður séð og við hamingjusöm með það. Og eins líka erum við mjög ánægð með það að það skuli að skipa samráðsnefnd í kjölfarið á þessu samkomulagi sem á þó að fylgjast með framkvæmd samningsins.
Aðalmeðferð hófst í morgun í gagnaversmálinu svo kallaða í Héraðsdómi Reykjaness vegna þjófnaðar á 600 tölvum úr gagnaverum í Reykjanesbæ og Borgarnesi. Sjö sakborningar í málinu gáfu skýrslu fyrir dómi, tveir sakborningar breyttu vitnisburði sínum og játuðu aðild að innbrotum í tvö gagnaver en segjast ekki hafa komið að skipulagi þeirra. Annar þeirra Sindri Þór Stefánsson sem sagðist ekki geta gefið upp nafn skipuleggjandans af ótta við hann, þrátt fyrir að dómari hefði bent Sindra á að það gæti haft alvarlegar afleiðingar fyrir hann að gera það ekki. Áttræð kona látin eftir að hafa orðið fyrir táragasbrúsa á heimili sínu í Marseille. Alls hafa fjögur látist í mótmælum og óerðum í Frakklandi síðustu vikur. Konan bjó nálægt þeim stað þar sem mótmælin í Marseille stóðu sem hæst á laugardag. Hún var að loka glugga þegar hún fekk brúsan í andlitið. Hún lést á sjúkrási skömmu síðar. Mikið gekk á í París helgina yfir 400 hafa verið handtekin og 133 eru særð. Mótmælendur kveiktu í bifröðum, köstuðu málingu og steinum að lögreglu og stöðvuðu umferð. Einn vinsælasti ferðamannastaður í París, breiðgatan Champs-Élysées, myndi helst á vígvöll. Skemmtir voru meðal annars unnar á sigurbogunum, einu helsta þjóðatákni frakka. Tengiliður gulu vestana, hreyfingarinnar sem hefur staðið fyrir mótmælum undanfarna vikur, fordæmdi ofbeldi og ofstækisfullar aðgerðir. Ce sont des casseurs professionnels, on a vu les images, ils sont équipés, ils sont rapides, ils sont entraînés et c'est juste des gens qui ont usurpé le gilet jaune tout simplement. Et ça je le dénonce et je le déplore. Í dag heldu mótmælin áfram, sjúkraflutningamenn fylltu liði og mótmæltu breyttu vinnuumhverfi og aðstöðu. Þá mótmæltu framhaldsskólanemar breytingum á skólakerfinu. Reiði mótmælenda beinist ekki síst að Emmanuel Macron Frakklandsforseta. Sumir krefjast þess að hann segi af sér. Stjórnvöld útiloka ekki að lýsa yfir neðarástandi. Nous examinons un ensemble de mesures pour renforcer notre arsenal face au débordement auquel nous avons assisté samedi, qui encore une fois sont totalement inédits. D'où cette question. Le passage à l'état d'urgence est une option parmi d'autres, mais la question pour l'instant n'est pas à l'ordre du jour. Ég hefði ekki verið á ferðinni ef var að hefði verið við snjóflóðahættum. Þetta segir kona sem lenti í snjóflóði á Flateyrarvegi á föstudag. Vegurinn ekki vaktaður sérstaklega vegna snjóflóða en þar gæti orðið breyting á. Bílarnir tveir voru í samfloti hér Hvildarströnd á leið til Flateyrar þegar snjóflóði féll. Það féllur svo kallari selabólsurð. Ég maður sá allt innu koma hérna svart svona ský fyrir fram að sig og hérna kökla. Svo byrja að koma köklarnir. Þá áttum við eins og hvað að gerast og svo verður hérna kemur bara aldan yfir og allt verður svart. Það var rosalega mikið þögg sem myndast. Fyrst ég held að við værum alveg grafin undir flóðinu en það sér svo votta fyrir smá ljósi lýsa á kennileiti sem ég sá og átta með hvar maður væri og hvernig maður sneri. Það var svona tímabilega sem að ég var ekkit viss hvað myndi ske. En ég held að óþægilegast að hafa hann í aftsætinu og veit ekki hvort að það sem maður gat ekkit gert. Fjölskyldan slapp án meiðsla sem og vinkona þeirra sem lenti einnig í flóðinu á samt 2 ára dóttur sinni. Pappi, Hrefnu og bróðir Jóns voru fyrstir á vettvang og grófu mæðgurnar út áður en þeir aðstoðuðu fjölskylduna. Jón og Hrefna segja að öllum hafi verið brugðið, nema líklega þeim stutta. Það bara svaf. Það var ekki fyrir að koma upp á veg sem að vaknaði, ég fekk óvart vindinn í andliti. Veðurstofan vaktar snjóflóðahættu í byggð, en með samningi við vegagerðina fylgist hún einnig með snjóflóðahættu á Ólafsfjarðavegi, Siglufjarðavegi og vegi Súðavíkurhlíð. Þar geta íbúar fengið SMS snjóflóðahættu og varúðarstig frá vegagerðinni. Kemur til greina að Flateyrarvegur yrði einn af þessum vegum eða myndu bætast við? Já, það kemur vel til greina og hefur verið rætt núna á milli okkar og vegagerðirinnar. Þannig að ég svona reikna með því að við bara finnum leiðir til þess að láta það ganga. Þannig bætist við þar upplýsingar sem vegagerðin hefur til að taka ákvarðanir og halda íbúum upplýstum. Og þá fær fólk upplýsingar oft fyrirfram það að það gæti skapast hætta og mann geta þá drifið sig heim úr vinnu eða hérna sótt börnin í skóla eða eitthvað svoleiðis. Og einnig ef að það snjóflóðahætta einhver til tala verið til staðar en vegurinn opinn, þá geta menn ákveðið hvort að menn fari. Við höfum aldrei farið ef að það verið gefið út að það gæti verið snjóflóðahætta en eitthvað svoleiðis. Norðurland snævið þakið og á Akureyri var rúmlega 1 metra djúpur snjór í morgun. Bréfberi segir eldra fólk miklu duglegra en yngra að moka frá húsum. Verktaki á Akureyri segir að reglur bæjarins stóraukið kostnaði snjómokstur.
Snjó hefur kyngt niður frá því miðja síðustu viku í norðaustan hvassviðri. Stillt veður og nístingskuldi hefur nú tekið við, en þungfært á norðanverðu landinu. Það fannst kannski einhverjum akureyringum vera komið nóg af fannfergi helgina, en í nótt bættust einir 10 cm við og það hreinlega allt á kafi. Þetta örugglega þriðja skipti sem ég þarf að finna bílinn, þannig að þetta bara svona. Þið veist þetta ekkert vera komið nóg eða eitthvað? Nei. Það bara jólaljós sem verða fallegri í snjónum og svona á veturinn að vera. Hvernig að bera út póst á svona dögum? Mér persónulega finnst það fínt, en þetta getur orðið svolítið þungt fyrir þá sem að kannski fara hægar yfir. Hversu duglegir eru íbúar að moka hjá sér? Það allir gangur á því. Ég verð nú að hrósa samt elsta fólkinu því að það oftast duglegast. Það yngra fólki sem að nennir þessu síst. Þetta annasamur tími hjá verktökum í snjómokstri. Við vinnum nánast allan sólarhringinn og höfum bara vaktaskipti á vélunum bara. Það mjög ekki að stoppa. Akureyrabær hefur bannað snjósöfnun af einkalóðum í botlanga eða á gangstéttir og þarf að losa snjó á nokkur skilgreind svæði. Leó segir nauðsynlegt að rýmka reglurnar og leyfa losun víðar. Verður rosalega dýrt fyrir einstaklingan að láta moka eða þarf að keyra vegalengdi með snjóin. Það getur kannski að vera bit tvöfalt, þrefalt, fjórfalt. Og þó tugir snjómoksturstækja séu á ferðinni, þá lenda sumir í vandræðum. Lendinn út kant bara og festist bara. Var pikkfastur? Pikkfastur. Hvernig finnst þið færðin svona innan bæjar hérna á Akureyri? Heldur slæm, en það er að segja, það er vetur og við verðum sætt okkur við það. Og arkitektum gefin laus taumurinn við hönnun piparkökuhúsa, en bakarofnin tekur gjarnan völdin af teikningunum. Þetta segir þáttakandi í piparkökuhúsakeppni Arkitektafélags Íslands sem nú stendur yfir. Beitt eru verðlaun í 5 flokkum fyrir fallegustu gluggana, hönnunina, litasamsetninguna, besta þakið og loks faglegasta piparkökuhúsið. Pipardvergurinn, svo nefndi, er eitt húsana í keppninni. Það er eftirlíking af húsi sem á að byggja í Hafnarfirði. Það hefur verið stór draumur hjá okkur síðan við vorum í skóla að gera piparkökuhús af alvöru húsi. Þannig að við letum bara vaða. Þess að þetta heitir deili sem við settum hérna í skurðinu á húsinu sem að sýni einangrun og steypulag og síðan gólflag og klæðningu. En forsendan fyrir þessari keppni voru rauninni engar reglur. Þú mátt bara láta huginn leika og þetta er útkoman hjá okkur. Eldhúsinnréttingin kemur sem þér. Það kemur eiga hér og þar fyrir innan upp við vegginn kemur skápeiningin sem nær upp í loft. Álfa Bangsa baðið er hugsað sem athvarf fyrir aðstoðarmenn jólasveinsins eftir erfiða törn. Við lítum mest nú á náttúru Íslands og horfum á hraunið í kringum okkur og hvernig við getum nýtt það til þess að tvista saman hönnun og náttúru. Stóðst húsið, Álfa Bangsa baðið, kostnaðaráætlun? Nei, við fórum töluvert fram úr. Það er nú ekki óþekkt í íslensku umhverfi. Já, þar gerir það. Klárlega og voru eiginlega bara langt undir kostnaðaráætlun, það sem voru búin áætla. Sem er alltaf stór plús og gerist ekki oft þegar kemur á húsagerð. Þetta var glæsilegt, en þarna svissuðust nafnaskiltin og við byggjumst velvirðingar á því. En það var verinu, það gæti snjóað lítilega í öllum landshlutum í kvöld og nótt, en það léttir til á landinu þegar líður á morgundaginn, áfram verður kalt og þá sérstaklega í innsveitum landsins, þar sem frost getur farið nærri 20 stigum. Theodór Freyr Hervarsson veðurfræðingur fer nánar yfir horfurnar að loknum íþróttafréttum. Og Þorkell Gunnar Sigurbjörnsson verður með íþróttafréttir kvöldsins, við skulum líta á það helsta. Spennan heldur áfram á Evrópumóti kvennalandsliða í handbolta í Frakklandi. Úrslitin réðust eftir að leiktímanum var lokið í leik Selfoss og Stjörnunnar í úrvalsdeild karla í handbolta. Og Jürgen Klopp stjóri Liverpool hefur verið kærður af enska knattspyrnusambandinu fyrir hlaupin á völlinn þegar Liverpool skoraði á móti Everton. Þetta og fleira í íþróttum hér á eftir. Þá ætlum við að rifja upp það sem var helst í fréttum kvöldsins. Forseti Alþingis bað þjóðina afsökunar á ómenningartali þingmannanna á Klaustri. Ráðgefandi siðanefnd hefur verið virkjuð og málið skoðað sem siða brota mál. Forsætisráðherra segir ummælin óafsakanleg og óverjandi. Hlýnun jarðar er mesta ógn mannkynsins og enn er langt í land að sporna við henni. Þetta kom fram á loftslagsráðstefnu Sameinuðu þjóðanna í Póllandi í morgun. Tryggja á jafnt aðgengi að tónlistarnámi, óháð búsetu með nýju samkomulagi í ríkis- og sveitarfélaga. Ríkið leggur rúman 0,5 milljarð króna til.
Óhemju fannfergi er á norðanverðu landinu og hafa margir lent í vandræðum. Verktaki á Akureyri segir að nýjar reglur bæjarins snjómokstur margfaldi kostnað. Og þessu fréttatíma lokið. Næstu fréttir eru í sjónvarpi og útvarpi klukkan 10 í kvöld og svo vefurinn ru.is uppfærður allan sólarhringinn. Verið þið sæl.